Alegre anuncia el veterinario del animal, si Dr. Anton Lim, que en buen condición ya el hero dog si Kabang, después enfrenta el curado en Estados Unidos por el tumor en su frente. Además, ahí está pa el perro en América hasta en otro año, por causa necesita pa continuar curada de se llama heartworm. So, when okay na place is gaining weight, she can see she's gaining weight and her infection is still under control. So, we're just taking it day by day. Mucho tiene aprecia con el perro si Kabang por su buen acto de salvar con el mga bata. Por eso hasta ahora, estos mga gente en América y otros lugar, él ta continúa soportar con este na di suyo medicación. Si Dr. Anton Limi habla, el momento ay vira otra vez si Kabang na ciudad de Zamboanga y devolvería con el dueño sinong Rudy. Este él puede vivir na su normal vida, después termina el curada en su cuerpo. So, fighter din yung Kabang. So, she's really an inspiration to all of us kasi in spite of all the things that she's going her way, she continues to be a very happy dog. JB Francisco, Dateline Zamboanga.